Kanbanwaan. Tingog Kanbanwaan. Tingog Kanbanwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog Kanbanwaan. Tingog Kanbanwaan. Digdi sa DCGB. Huha! Diyos marhay na Miyerkules na pagkaaga sa tuya gabos pet sa 4 na ngunyan kan bulan ng Septyembre 2024. Anuman tabian kasiributan mahal na amang Diyos dapat enot sa gabos. Mama Mary Day, mahal na inang Santa Maria, pasalamat kita kay Mama Mary asin padagos kitang mga G, makimaherak sa oral daw na intersesyon niya to sa pagbuhay-buhay. Happy birthday sa gabos na nagkukumplean yung ngunyan. Kasi Extano. Programa ng Tingog Kanbanwaan nagrerespetar sa lambang saro asin sabay ang paglaom na yaon po kamo gabos nagdiretsoan para antabay namuyaman na magdangog sa programa ng Tingog Kanbanwaan sagkod alas 10:30 o kaya baka may aleko ngayon baka 10 lang tayo. Sarabay-sabay kita sa paagikan pagbutwa ning informasyon dyan sa luwas. An Mega Force Patrol pading Jimmy ang samuyang chief. Kumpadring Al, kumpadring Jomar, si Joshua, si Karen. Sa Manibela, si Henry Mata. Sa Control Technical yaon dyan, si kumpadring Nal Baldo. Kan Jigs Baldo Welding Shop. Dyan sa Barangay Dapdap, good morning sa Indo. Sa newsroom, siyempre sa padagos na pag-antabay kan mga istorya, lokal, national, international. Nangingenot dyan ang samuya pong malalauman. The ever reliable, walang kapaguran, hindi sumusuko. News Director Mardela. Ecstasy. Katabang Angel Mustaza. Mary Joy Jaresco. Gian Matthew Balyaran. Siyempre sa production niya dyan si Madam Sia Leron. Igwa man kami tabi sa social media platform yung nagkakabarasan nindong news dyan, yan na DCGB News Online. Sindaman Girara yung nagtatarabang-tabang dyan with the Jimos Barrios. Sa IT sa samuyang broadcast worldwide netwide. Sa internet asin sa DCGB News Online, pati naman sa YouTube. Jerome Nico Martinez. Ako mapuan sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Ang sa indong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan, Pio Fernandez. Diyos maray na aga kay Sir Mel Antivula. Yan sa tuyang paradangog manan ha. Sige, good morning tabi. Diyan sa tuyang mga paradangog sa inman na lugar digdi sa probinsya ning Albay. Diyan sa Premier Distrito. Good morning. Nakaantabay diyan sa programa ta sa paagipukan sister station mi diyan yung 106.9 WGB FM. Sa pangenot yan ni SM Dex Velez asinan men and women kan 106.9 WGB FM. Yan, good morning. Yan, tabi ang numero kan sa kuyang cellphone 0942 670-1195. That's 0942-670-1195. And sa Globe, 09-660-730-115. Yan.
O yang biggest story of the day ngunyan padingnal no, na dakop na sa Indonesia si dismissed Mayor Alice Guo kan Bamban Tarlac. Arestado na siya kan Indonesian authorities. Yan. Dahil pa nin masyadong detalyes pa ding kung sa inadakop, pero parang nadakop yata sa pigdadago sa na flat or apartment or condo unit. Details yung iba pang details kan pagkakadakop naan kay Bamban Tarlac dismissed Mayor Alice Guo o yan tabi. Masurunod na sana arestado. That's the biggest story of the day. Yan. Ngunyan, so nasa ibang nasyon, nagkadarakop na padingnal. Si kunyan baga, si dating Congressman Arnulfo Teves Jr. Uto baga, nadakop naman ito sa nasyon kan Timor-Leste, and ang development man duman, korte, sarong korte duman sa nasyon kan Timor-Leste, sinayumahan. So ipinagsaangat man na depensa ni dating Congressman Arnulfo Teves Jr. na dahil siya pagpabalikon digdi sa Pilipinas. Diyan baga sa tratado, pag kita ng extradition treaty sa ibang nasyon, bako yan na basta-basta nadakop na ngayon duman. So wanted digdi sa Pilipinas na Pinoy, pagkaaga papabalikon na digdi padingnal. Pupusasan, isusunod, ilulunad sa eroplo, then yao na digdi sa Pilipinas. Bako siring kayan. Igwaning prosedimento tabian na pinagsusunod, susog duman sa tratado. Kaya uminagi baga sa proseso pa si Arnulfo Teves Jr., dating congressman. Mastermind ini pinagtuturo sa panggagadan sa kalaban niya sa politika, Governor Roel Degamo. Yan. Ning si Alice Guo, madali o nagpagpa-ulikaan, ta naka-red flag baga siya sa Interpol. Pero ang aram ta kayan ki dating Mayor Alice Guo, dahil man baga siya ning hold departure order, padingnal. Wala siya ng hold departure order. Solamente yung nasa immigration watch list sinda. Ngunya na nadakop na padingnal, the interesting part would be, ano po yan? Siyempre, physicalmente, pwede nang darahon iyan sa Senado, padingnal. Buda pwede nang darahon duman sa korte, kung igwan na siya, kung igwan na ning mga kaso kriminal na pinagsangat, kontra kay Alice Guo, dadarahon na siya physicalmente, duman sa nagpaluwas kan mandamiento de arresto. Plus, kung may hearing sa Senado, physicalmente, pwede na siyang darahon. The question is, magsimbag daw sa kaputan. Mga kaputan. Bako, tagrabe bagaan gulo-gulo digdi ni Riza Ontiveros. Kung kumandidato ini si Riza Ontiveros ng presidente, magana ini padingnal. Grabe na ang mileage sa social media, buda sa mainstream media, dahilan kan mga hearing na pinagigibon niya. Bako, mga controversial pati. The only question na sa tuya pang pinagsusubaybayan is, kung anong mga leyes ang magiginibo ni Senadora Riza Ontiveros hali offshoot kan mga hearing niyang ining pinagigibo. So kikibuloy, so ki Senyor Aguila, buda ining kiguwo. Yan. Bako, susubaybayan taan kung negosyang gigibuhon na mga lay hali sa mga hearing na pinagkukondusir ni Riza Ontiveros. Grabe nan sa iyang mileage ngunyan. Sa social media and sa mainstream media. Yan. So, that's part of the story. So, yan. Nasusubaybayan ta kung physicalmente ng alsaon si Alice Guo, o yan na Riza Ontiveros, senadora, ang pinaghahanap mo. Ngunyan, halimbawa matapos na yan na mga hearing na yan, what's next? Ano tabi? Senadora Ontiveros, ang gigibuhon mong lay, nahuhuguton mo, hali dyan ang detalyes as in data sa mga hearing na pinagibo mo. O baka yan hearing sana na nagsiserbi ng
investigation in aid of election or investigation in aid of persecution and prosecution. Tanagigin na bagang parang prosecution body lugod mo yan ang Senado sa mga hearing-hearing na yan. Well, they have the benefit of the doubt. Senador Risa Ontiveros has the benefit of the doubt. Halatunta, kung may gigibuhon siyang mga leyes, manungod dyan sa mga hearing na pinagigibon niyang. But the good thing of it is that nadadakop niya to ang mga big fish na iyan because of this hearing. Nagimata kitang mga Pilipino because of that inquiry, mga inquiries na pinagigibo po sa Senado. Yan. Digdi naman kita sa lokal. Suyaon digdi sa Pilipinas, dai pa nadadakop. Madali kitang magsabikaan because mga onlooker sa nakita padingnal. Madali sa nakita mag-conclude kaan, matuya-tuya kita, madulo-dulo, so digdi nga sa Pilipinas, dai nadadakop. Remember, kita madaling magtaram. Pero, pag ikaang yaon dyan sa laog, tabi, halimbawa, yaon ka sa pulis, yaon ka sa ano man na law enforcement agency, if you will know the intricacies, kan kunyan, kan laban, kan kawat, baku arog ang kadali, sa pagtaram niya to, natataday na dadakop si Kibuloy. Yan. Gulping mga konsiderasyones ang tabi. Garuman sa nanso, nagkakawat bagakan dama padingnal. Buda nagkakawat kan ahedres. So mga miron, madalion magtararam. Yan. Pero so nagkakawat mismo, nagagamit ki utak. Dako, pariyo manadigdi sa kikibuloy. Things are complicated, kaya dahil nadadakop basta-basta. Kita madali, kita magkunyan, magtaram. Natataday nadadakop. Although, grabe yan sa tuyang urge, tahilingon mo man baya na kaso ni Kibuloy. Man who is professing the word of God, claiming to be an anointed or appointed son of God. Appointed ba? Living like a king ang sa iyang buhay, ang sa iyang sitwasyon. Kingdom nga niyan, pigdadagusan niya baga. 35 hectares of which, indangani kon 50% na search kan PNP. Kung 50% na kan iniktaryang kahadian ni Kibuloy ang na search kan PNP. Dahil panganigad 50% or nearing 50% na tabi. Yan. Imagine a man professing to be an appointed son of God, tapos ang kaso padingnal, child abuse, sexual abuse. Ngunyan ang latest, inda ko nagruluwas na nga ni sa mga news, ang latest, igwa duman, ang kwarto pala ni Kibuloy padingnal, magayunon, gabos na amenities, befit for a king. Garuhade. Ang nakapalibot man ng mga kwarto padingnal paghunam ko ano, mga kwarto na ang nag-iristar kaakian edad 11 anyos hanggang 15 anyos. Bako padingnal. Kwarto ni Kibuloy, igong nakapalibot man ng mga kwarto, ang mga yaon duman mga kaakian, iyo bagaso na rescue kan otoridad. Nagkapira ito. 11 gayud na kaakian. Bako, ang edad 11 anyos man hanggang 15 anyos, nakapalibot duman sa kwarto ni Kibuloy. Makagulo-gulo baga adi. And yet, inda ko natatakon yan, ako na nang birtud kan mga taong araw kayo na nakukumbinsir ninda an sa inda mga followers na siya iyan managad appointed son of God to the point and extent that ibibalan rin ninda an sa indang buhay, protehiran sa na si Kibuloy despite kan mga kasong ini. Makagulo-gulo papading na tanong. Iyogun mo. 35 hectares of his kingdom. No. Na an palibot is befit for a king. Kaya diyan basta-basta masuko. Ano tabi? Tas sa iyang amenities, so luxuries, so conveniences, pag suminuko siya, mawawara iyan. Pero ano nang daimadakop? If ever, nayaon paan ngunyan digdi managad sa Pilipinas. Taigo da abagang mga tunnel na nakaka-connectar, labyrinth of tunnel siguro, nakaka-connectar, pasiring duman sa iyang simbahan, pasiring sa kung sa ina lugar, sa airport, duman sa may hangar siguro, kan sa iyang aeroplo, buda helicopter. Yan, tabi ano ang mga latest ha? Si Alice Guo, nadakop na,
Kibuloy dai pa tabi. Ang latest is sunalaog na mga na kwarto duman sa kadian sa palasyo ni Kibuloy, ang nakapalibot man mga kwarto nin mga minor de edad. Duman na rescue itong mga minor de edad. Latest na rescue lang unyan sa operasyon kan Philippine National Police. Ano, sige. May mga istorya na kita dyan sa luwas. Si Joshua ang nasa linya. What's happening? Good morning, Joshua. Yes, Sir Pio, good morning. Good morning sa mga paraan tapay. Sa dagdag man niya itong pareta, wara na nin posible pang makapindyente sa dalagan Sir Pio kan operasyon, kan lokal na gobyerno, kan Daraga Albay, both executive as in legislative body. Kasuod ma tabi Sir Pio yung hapon, pasado o lampas nga ni na alas 5 ang pagkahapon kan formal ng PIG-RCB. Hello, Tapnat Chair Kagawad Bobby Magalona, an appointment order sa iya halikan ali sa DILG bilang formalmente ng acting vice mayor kan Sangguniang Bayan kan Daraga Albay. Yan. Oho, so kunya na settle na su issue dyan sa bakanting pwesto sa pagka-vice alkalde kan Daraga. Ano? Roger, to that tabi, Sir Pio, kaya dahil na kumbaga posible na makapindyente sa dalagan ka na operasyon sa acting vice mayor na ining si Tapnat Chair Kagawad Magalona and kasuod ma nga ni man baga susug sa report na kasuhapon, aprobado naman kan Sangguniang Bayan an sarong resolusyon na minataonin autorisasyon kay acting mayor Junji Hausyan na iyon na ang maging signatory kan gabos na mga transaksyones kan lokal na gobyerno, partikular na sa mga transaksyon sa manlain-lain na mga bangko. Kasod ma tadi Sir Pio, ka pauli ko ta na ining si Magalona tatapos na susesyon, lampas naman alas 5 napon ko di ininformaran siya ni MLGOO na trotod tao doon ngayon, pipiprint naman sana so dokumento, so papel. Oho. Nagkapirang minuto, isinakat ini sa opisina ni Magalona, pina-receive, kung kaya formalmente, acting vice mayor na si Tapnat Chair Kagawad, Bobby Magalona. Di iguana, nin vice alkalde ngunyan nag-aktibar. Ano? Okay. Kaso hapon. Ngunyan, bakante ning saro ang Sangguniang Bayan. What will follow next? Yan ang hapot naman. Simbag naman ni Magalona, depende na nga sa magiging proseso. Kasi rin nga sa mga ibang munisipyo na may nagkabarakante, iyo man ang proseso, pati dakol-dakol ang pwedeng mapagpipilian na pwedeng maidugang na konsyal, tabi Sir Pio. Pero depende na nga sa magiging proseso, maski sila man aalato ninda na maidugang na miyembro kan Sangguniang Bayan kan Daraga Albay. Basta nga sabi ni Magalona, ang importante ngayon yan, duro-diretso na dahil na rin makakapindyente sa magiging operasyon kan lokal na gobyerno both sa executive and legislative department. Roger to that. So yun na tranquilo na dyan sa Daraga. The only thing is may vacant position sa Sangguniang Bayan. Okay, eksakto man si Kagawad Bobby Vice alkalde na ko niya si Kagawad Bob, sinasabi ko sa iyo. Si Mayor Jerry man na alkalde na ko niya, aktibason ko niya. Igo baga rin nag-circular dyan, maski mga baga si Mayor Jerry, acting Mayor Jerry, kanakahurun ta, acting Mayor Junji, I should say, acting Mayor Junji Hausyan, sabi niya, mahalat ning 30 dias, kung dai magliwat ang sitwasyon na si Mayor Awin Baldo nakakunkun sa karsel, kung dai magliwat ang sitwasyon, he will be assuming as full-fledged mayor. Igwa nag-arog ka na circular dyan na bareta managad sa Daraga? Tama yan tabi Sir Pito. So intervistata kay acting Mayor Junji, after 30 days pwede nang sinda na ang kumbaga full-fledged mayor and nagtuon ini mabuon sa bilang kan 30 days, pitsa 27. Insofar as acting Mayor Joji is concerned. Ining ki acting Vice Mayor Bob kasuhapon.
kaso hapon. Oh, 30 dias ang bibilangon. Kaya after, although sabi ni Acting Mayor Junji Tabi Sirpe, after 30 days na maging full-fledged mayor siya, wala maning mangyaring hiriruan, dahil man kayo masasalidahan ng mga department heads, pero ngayaan, ang talagang maghiwalang din mga paghiro sa mga makakaibahan ko man niya sa mayor's office, na siyempre ngaya, pabugtak man niya ako, kan sa mga mapagkakatiwalaan ko man na malisto kong masusugo. Diyo ang pigapod na mga taong of whom the chief executive has trust and confidence. Aha. O Pero nasa sa iba, nasa lay iyan mananggad. so iba, Sir Pio, department heads, as is, sabi, Sir Pio, maski maging full-fledged mayor na, ining si ngunyan acting mayor Hausan. Okay, now we go to Mayor Awin. Anong impormasyon yan sa daraga? Tadak kung nagharapot baga, maging sa pamilya Batucabe, si Dennis Batucabe, naghapot kung hain na ining ngunyan. Taan impormasyon baga duman nagsuko sa Philippine National Police and as per procedure, dapat ilaog iniduman o i-presentar gayon sa court of origin na nagpaluwaskan mandamyan to the arresto. So the public is curious. Ano na ang development kay Mayor Awin? Tapi gusubaybayan man ang mga development man kan kaso ni Mayor Awin. So far, Sir Pio, dahil nasasagap pa kitang mga update sa lado kan CIDG bilang iuso arresting office. Iyo. Sabi, Sir Pio po, sa ina dinara, ining si Mayor Awin, tatama manangad, ipipresentar sa korte, duman sa NCR area, kung saan nagluwas sa iyang warrant of arrest. Pero sa ngunyan, maging sa loob kan munisipyo, Sir Pio, dahil man dahil man nagubot ang mga ururon na si Rikayan, dahil pa ni na nagluwas man na update Kunhain. sa CIDG. Because Daragenyos are concerned man siyempre kay Mayor Awin. Ano nang kamugtakan ni Mayor Awin? The supporters and as well yung non-supporters na interesado sa depensa man ni Mayor Awin and interesado man sa kaso kainikan mga Batucabe. Baka ining mga aldo Sir Pio, mahapot ta ang CIDG Manangat kung ano na proseso, legal procedures pa yan, pagpon ka itong magsuko si Alcalde Awin and formal ng mapasakamot kan CIDG. Igong mga informasyon is na baka yaon duman sa karsel kan kamalig PNP. Hiling ta kung anong manangga duman, mapacheck ta duman ano sa tropa. Sige. Sige. Alright, tabi Sir Pio. So yan ang dalagan sa munisipyo kan Daraga Albay, Iguana ni na pigdesignar ang DLG Mayor as in Vice Mayor. Yan tabi Sir Pio, ang dagdag na istorya, Joshua Binot, DCGB. Salamat Joshua sa dagdag na informasyon dyan sa luwas. Iyan na po, may acting mayor na, boda acting vice mayor ang ining Daraga. So, ang proseso dyan will move as it is tabi, although limited ang capacity kan mga yan because they are acting pa, no. Pero, dakulao na bagay yan because sa pagpirma nin dokumentos, transaksyones, papeles, administratibo, dakulao na bagay na igona ning designadong acting mayor and acting vice mayor. Pading nalanong advice mo ba? Diretso mo na mga reports. O sige, Chief Jimmy Padi and Pading Al, standby ka mo, advice ng tech natin. Yung mga hanap buhay din, come on masunod pag naputol, redial na lang. Oras Pilipinas, 9:30 sakto. An oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Unilab. Yan ang alagang Unilab. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liver Aid. Ang Liver Aid ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liver Aid dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liver Aid. It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liver Aid Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Gloria
Merong kalinga ni Noria, kalinga ng masa. Si Kaloy Andes Noria, mahal ka ng masa. Tunay na albayano sa segundo distrito, ang tunay na pagbabago. Kaloy Andes Noria. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim Kinap, meron pa ba? Asim Kinap ng pamilya. Asim Kilig, gusto ko pang kumain ng sinigang na love namin. Extra rice pa! Knorr! Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy Kap. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo, at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Mahigos, makinabang, madali mandulukan. Dako lang napatunayan sa tuyang namatean. Magpadagos ang serbisyo na pinunan. Pabuluson ang burabot, ni kauswakan. Serbisyong may puso dyan. J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Jazzy Jessup Salceda. Jazzy Jessup Salceda. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade! It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis.
Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Minsan lang po tayo dadaan sa mundong ito. Kung ano pong kabutihan o tulong na pwede po natin gawin sa ating kapwa Pilipino, gawin na po natin ngayon dahil hindi na po tayo babalik sa mundong ito. Ako po ang inyong Senator Kuya Bongo, patuloy na magsiserbisyo sa inyong lahat dahil ako po ay naniniwala na ang serbisyo sa tao, serbisyo po yan sa Diyos. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Sige, thank you so much, Compadre Nald. Okay, yung linya ng dalawa. Chief Jimmy Pade, good morning. Thanks for waiting. Go ahead. Yes, salamat Abi Pade. Si Mayor Awin kan Daraga, yaon pa sa Daraga PNP, Daraga Kamalig PNP. Ayun. Pasado sa pagpalap niya to digdi sa Kamalig Police and hapot man nga ni Dasinda sa CIDG. So CIDG piglalakaw man, so sa point of origin ka iningi kung ano sa ininidiraho na. Ayun, Compadre Jimmy, very good ta. Siyempre, interesado bagaan lalo Darageños and yung mga suportadores man ni Mayor Awin, nang kamugtakan ni Mayor Awin, sa inyo niya nakabugtak. And so mga familya man kan Batukabe kung ano nang sitwasyon ta, may prosidementong pinagsusunod. Tabi ngun yan, confirm yaon sa Kamalig District Jail. Yaon pa. Sa district jail o sa kwan kan may sa Carcel kan police Dahil man kay tapig tutugutan na makabasta yaon sa Kamalig PNP dahil man niya ko hilingon ta duman sa sildaw kung sa ensya. Dahil man kita pigtawan ki kwan na maghiling. Nasa kustodiya, nasa kustodiya kan Philippine National Police. Then nag-coordinate na sinda sa CIDG, taduman nag-surrender. So CIDG man, nagsususog na kang prosedimento duman sa Court of Origin sa RTC Manila. Kuha na duman, so commitment order yan, so, ang pigahalat. Halato na kung sa inso commitment order na iluluwas man, kan Court of Origin, nagpaluwas kan mandamiento de arresto. Correct. Yun, pigahalat kan CIDG, and then Kamalig PNP. Tan Kamalig PNP, kumbaga, nawalatan man sana ini, pigkatiwalaan man sana. Yun. So that's it. Yan. So, kasimbaga na sa logging question man kan sa tuyang mga paraan tabay, supporters as well, akan grupo man ni Mayor Awin, yaon pa sa kustodiya kan Kamalig Philippine National Police. Yes. Yan. So, hahalato na sa naman. Siyempre, so korte, igwa man ito, so Court of Origin kan mandamento de arresto, igwa man sina na mga schedule kan pagtrabaho ninda, pag napaluwas na ito, ordi na naman so CIDG kung yung arresting team kung sa inadadarahon si Mayor Awin. Correct. Yun, okay. Sige, okay. Sa mga dagdag niya tong Bareta Tapi Pade, very important person si Sir Cedric Daep. Kung sa panahon nag-uunog-unog na sana siya,
para sa retirement kuta. Mhm. Alagad na pagaraman kan DCGB News na may nagsurat sa civil service Na. nagahagad kung po pwede extender na ko ng serbian. Walang niya kay. Retirement ka Siper nga nan ngimot ko kan linuwas mong lalaki ka. Siper nga nan ngimot ko ka. Dara mo naman ine. Isi mo na ine. Di sige. Apira ka. Apira ka ne. Aha. Igwa pa nin sabing kandidato para gobernador Oho. na pinatugunan ni pumundo ka ngayon. Halaton mo ako. Halaton mo ako. Kiray ko ngayon dyan. Dahil nag-file ni retirement. Palagi ang kumpadring di. Inula mo subuyo. Sabi ni Sir Cedric Daip, mabalik nga ako digdi. Retired na, ma-abroad nga ako. May nagsurat man ang kadabaga sa serbisyo sibil na pinaghagad na kung mapopwede i-extendir ang pagserbi ni Cedric sa opisina. Maski sisay na gobernador, bigaragawan si Sir Cedric Daip, kung pwede pa sa i-cloning na ini. Andangog ta sa presenting administrasyon so nagsurat. Then so saro madadangog ta so nagkandidato man na mga kandidatong gobernador, pumundo ka dyan kan mga retirement kung tayo mo. Pumundo ka ngayon mga retire mo. Halaton mo ako! Iyon ang karahayan kan maray na tao, maray ang trabaho. Iyon ang sinasabi ko sa iyo. Sige. Matod ko ni kalimbawa ka, Gobernador Pierre Fernandez. Wala na si Sir Cedric Daip. Tapos may mga kurukalaman. Wala na si Tio Tony. Oo, Tio Tony. Tabang ang kimahal na Diyos. Tio Tony. Si Edla Guerta. Wala na si Edla Guerta. Tabang ang kimahal na Diyos. Si haros umagid ang kaisipan sa mga pag-analisar pag-abot sa risk disaster risk management and reduction. Igwa yan siyempre man kundi daipang mo yan naglalataw. Bako? Yan. Malay mo, tay kang kapuro partner, ipamana sa imo. Buwa! Irino mo nag-fight dyan pag kalamit eh. Ika baga rematiyo mo na baga committee on disaster risk management. Gari ako sa pagtubod ko makikita ko iningingan ako ni Sir Cedric Daip niya ko Sir Sisian pwedeng magsalida sa kaya pag nagwara na si Sir ikanan masunod pa rin. Congratulations in advance. Buwa ka. Jimmy nasalita di si Jimmy nyo. Thank you so much kumpadring Jimmy sa dagdag na istorya hali dyan sa luwas. Iyo man agad si Dr. Cedric indang ko nga ni ma-retire na siya October kung tama ma-abroad siya for halos 1 month, parang kung sa police baga non-duty status, NDS. Tapag bultada niya digdi, retired na. Kundi, yung masa na pinagluwas na ni Chief Jimmy, ni kumpadring Jimmy, so presenting dispensasyon ngunyan under the leadership of Governor Grex Lagman, igwanin kunyan man, plano na, ayun na nga na pigahagad sa serbisyo sibil, na kung mapupwede extender si Dr. Cedric Daip. Now, taramtan na. So, grupo man ni Congressman Joey nagbabana-bana bagay ni na mga kandidato man in kaso, ansali man duman sa kampo na rakong Joey, halaton mo ngay ako. Hali bagang magpartner ini. Sarakong Joey, Buda Sara Cedric Daip, yung mga zero casualty ka ito, ini nga ni par plus 5, konseptuan under the leadership ka ito ni Congressman, dating governor na Congressman Joey, na par plus 5. So pag forecast baga kan bagyo, panahon yan ni dating governor na Kong Joey, and si Dr. Cedric Daip ang nasa kunyan, ang nasa APSEMO. Talagang yan tabi So hilingon ta halat-haraton ta kung magiging kasimbagan kain kan serbisyo sibil sa mga bagay na sige, dire-diretso kita. Sir Tony Reyes, good morning Sir Tony.
sabi ni Sir Tony, si Jimmy man, binulgar na Sir Pio is the man. Loko-loko ka. Iyan ang tunay na disaster. Ay, nako. Sir Tony, good morning tabi sa imo. Si Pading Al, what's happening man Padi? Thanks for writing. Good morning. Salamat, Padik. Kortena sana. Han mga kasabi kung arin ang tama sa pag-implementar kan quarry ordinance digdi sa Albay. Iyo. Yan ang posibleng mangyayari in kaso may makaisip magkaso kung dahil kumbinsido sa paninindugan ni Gobernador Atty. Rex Lagman na dahil dapat makiaram ang sanggunian panalawigan sa pagtaunin permit sa mga quarry operators. Iyo man agad kumpadring alano, tangon yan, stalemate. Anon mangyayari duman sa ordinansang pinag-amyendaran, quarry ordinance, ta binawi baga ni Governor Grex so sa iyang pirma, imbis na mag-veto, binawi so pirma, then so ordinansa revisado na o na-amyendaran na. Ano ang effectivity ka ito? Una ang problema pa ta kaso hapon, nagpalawas na ki rekomendasyon ang Joint Committee on Environment and Committee on Laws na i-ignore request ng gobernador na bawion sa iyang pirma duman sa amended ordinance. Nakumplikar na ang sitwasyon. Nakumplikar na pa yun ang termino, ignore the request. Iyo. Ignore the request kan gobernador na i-withdraw sa iyang pirma. Muna yung ani nya an ma-enforce kaan yung executive, yung gobernador. Kung sa yung mahana i-enforce ni Governor Grex so amended quarry ordinance, paano? Tama pa yan. Nasa pangtulo ng publication ang amended ordinance, meaning mabilang na lang daw sa legalidad, mabilang na lang 30 días, 15 días. 30 días yan sa legalidad. Dapat ma-implementar na ini kan gobernador. Yan. Pwede man bultadahan ang gobernador. Legalidad ka ni. Kundi, iyon na yan. Ang sabi ni Board Member Dante Arandia sa rekomendasyon niya kaso hapon, na let us wait and see kung ano ang mangyayari. Aram mo, Papading Al, komplikado man ang gada, no? Cut you short for a while, tabi, Papading Al, with your due permission. Nag-amyendar pa ano baga susangguni ang palalawigan kan nagkakaperang provision kan quarry ordinance tanganing mabulong na itong sa mga referensya kung ano-ano, mga dilensya, over-quarrying, dahil gabos-gabos. Di pinirmahan ito kan gobernador. Ngunyan, nariparo kan gobernador, dahil palang ini pwede, imbis na i-veto niya, binawi niya superma. Natawan ang sido na unpoder kan gobernador, mag-veto, mag-approve o mag-disapprove. Yan, imbis na gamito niya itong poder na ito, binawi niya so pirma. Binalik sa sanggunian. First time na mangyayari na so pirma kan gobernador, gusto bawi yun. Sige. Yun na ini, dahil managtugot so sanggunian palawigan sa request kan gobernador, kaya diretso man giaray. So, amended ordinance, malangan sa masunod na sesyon, gusto imbitaran naman ka sa Sangguniang Panalawigan so Enro Albay, para informaran daw formalmente na approve na ang amended ordinance, may publication na ini, kaya dapat implementar na kan Enro sa supervision kan gobernador. Ang question pa dyan furthermore, Compadring Al, kung igwanin ma-apply na panibagong concessionaire, mapipindyente ta may question legalidad sa implementasyon kan amended ordinance. Yun na yan ang bigapod na wait and see. Wait and see, stalemate sinda. Ngunyan,
o papaanoan so mga makunyan so ma-renew kan sa ilang existidong concession kukari concession diyan papaano na ta siyempre sasayumanan kan gobernador so pag-implementar kan amended ordinance tan sa iyang kontensyon winidro ko baga diyan so pirma ko. Paano naan? Illegal yan. Pagtawad kang gobernador, illegal yan. Violasyon sa Mining Act na dapat ang pagtawag permiso sa mga araw ka na kuwari, executive function na yan dahil dapat makiaram ang sangguniang palalawigan. Yan, sana. Yan, problema talaga. Komplikado na. Ang legality ka ni Tabi, kaya sabi nga ni Kasuhapon sa sesyon, sabi ni Board Member Andia, pinasakot kung may magreklamo, kaso sa mga masunod, wait and see kung ano mangyayari kan amended ordinance na ini the first time na gustong bawion kan gobernador ang sa iyang pirma. Yan mga update tigdi sa Kapitolyo. Alar Mario, thank you. Dahil natatapos ang problema nga dyan sa Quarry Padingnal, o di daghiring paano susanggunian. Sige, bulungon taan mga problema dyan sa koleksyon sa quarry, sa over quarry, sa nagsusurubra na sa linderos kan dapat na quarryhon, dahil dapat na lugar pigka-quarry gabos. Nagkaigo ng extensive committee hearing, public hearing gabos. Sagkod na naamyandaran, so pighiling kan mga miyembros kan sangguni ang palalawigan na defekto tanganing maayos ang implementasyon kan quarry ordinance to the benefit kan lokal na gobyerno kan Albay. Matama sa collection, magkaigoning halangkaw na revenues. Sa natural sa proseso, parliamentary rules, first, second reading, aprobado kan sanggunian, ipapasaan sa executive for his signature tanganing maiimplementar, ma-execute kan gobernador. Napirmahan kan gobernador. Ngunyan, pag-review kan gobernador, binawi yung ito sa kadakulan nga palan kang pigpipirmahan ko na overlook kumbaga, dahil ko dapat palan nga pirmahan yan because of the voluminous na dokumento pigpipirmahan daily dyan sa opisina kan gobernador. Nagsurat ang gobernador sa sanggunian, babawiyon ko ngayon ang pirmangan. Ngunyan, ang DILG, ang Local Government Code, igwaman ni pinagasabi na kung araw ka na may mga defekto, kaya nga ni ipipasa for signature kan sisay man chief executive ang pinagigibong ordinansa o mga pig-amendra na ordinansa, ipigpapasa yan sa gobernador. The case na maybe disalbay sa gobernador kung halimbawa sa city mayor o sa municipal mayor naman, pipirmahan kan chief executive kung o yun siya duman. Pero kung bako siya o yun, ang gigibo niya doang bagay, disapprove or veto. Pag sinabing veto power, masurat siya sa sanggunian, dahil ko pwedeng aprobaran ini, taigunin mga defekto ining nahihiling kami na dapat repasuhon pa dyan. Ibubuelta iyan sa sanggunian. Bako itong subabawion ang pirma. Iyon man ang sabi ka na nagkakapirang opinyones halit dyan sa DILG. Now, so nangyari ngunyan, nagsurat si Governor Greg sa sanggunian, bibawi ko ngayon ang pirma, yun na nga na ito, inadvertently ngayon na pirman ko because of the voluminous records. Pero ngayon sa pagtubod ko, dahil pweden araw ka na ginibukan sanggunian na susanggunian magkakaigwaning say sa pagtaonin permit. Na ang pagtaonin permit, exclusive yan sa kunyan kan gobernador sa poder. What will happen now? Na ibinalik kan gobernador sa ordinansa, binawi niya support so pirman niya. Now, naghabo sa sanggunian, habo nga dahil nga ya. Idiretso nga ya ini. Question is, who will execute kan ordinansa? Pag-abot sa opisina kan gobernador, kung dahil i-execute iyan, dahil pa-implementar, paano na? Apektado na ang would-be concessionaire kung sisay ang mga pwedeng mag-apply pa dyan. And what will happen naman sa amended ordinance? Anong effectivity ka ito? Plus, itong sa mga present concessionaire ngunyan, what will happen? Anong proseso ang susunod ninda? So dating ordinansa na bako pang amended o ining amended ordinance na? O nakomplikar na tabi na? Legalidad na ang laban ngunyan dyan sa quarrying iyan tabi. Mga rin subaybayantan kung paano mangyayari kaan dyan sa kaurunon taka iyan. Tibaad makakaakitanin oras kay Governor Grex. Kay Governor Grex mismo, and dyan man sa sangguni ang panlalawigan. Mientras tanto,
Happy birthday sa satuyang amiga kan DCGB, Madam Rose Graheda. Happy birthday tabi sa imo, Madam Rose Graheda. Birthday mo pala ngayon ha. Pasimple-simple ka, Madam Rose. Birthday mo yan. Madam Rose. Ano ba naman yan? Birthday mo pala ngunyan, Madam Rose Graheda. Diyan sa Kamalig. Happy birthday tabi, Madam Rose. Sabi yan ni Madam Len, buda ni Jiang. Buda siyempre kan sa imong mahal na esposo. Good morning, Uncle P. Makisuyo pa ako. Makigreet po si Mama. Ta birthday po ngunyan. Kita mo nga naman, no? Oy, banwaan kan Kamalig. Birthday ngunyan ni Madam Rose Graheda. Madam Rose, happy birthday tabi sa imo. God bless you more. Anong advice tabi kuan? May alay ko tayo? Walang advice? Sige di. Hanggang 10:30 kita ha. Oras tagang kampagbareta na abangan ni dumabareta man mong una si Siya Naleron. Ang orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Jill Bongalon ang ngarang iniidolo. Ang matibay mahigos, matinabang na abogado. Puun kan hoben pa, subok na sa serbisyo. Jill Bongalon, ang ngaran niya, ang boses sa kongreso sa albay padaba ka. Attorney Congressman Jill Bongalon, ika na. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim kilap, meron ka ba? Asim kilap ng pamilya. Asim kilig, gusto ko pang kumain ng sinigang na love namin. Extra rice pa! Knorr! Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Thank you kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medikal. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba kong Joey Salceda. Highest rating approval ang sa tuyang congressman. Albay ahead ang atang lahat kong Joey Salceda. Albay ahead ang at lahat, oh. Albay ahead ang at lahat, oh. Kong Joey Salceda. Radyo Balagon ka ito. DCGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Radyo DCGB, always number one, always at your service, ang oras eksaktong alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Sa paagi kan sarong privilege speech sa plenary session kan Kamara, sinabi ni Manila 2nd District Representative Ronaldo Valeriano ang sa iyang pagkadismaya sa kabastusan asin-asal na pinahiling ni Vice President Sara Duterte sa paghampang kaini sa House Committee on Appropriations para sa panukalang pondo kan Office of the Vice President o OVP sa masunod na taon kung saan nagsayo maining simbagon ang hapot kan mga kongresista. Mientras tanto, tinawan doon naman ni Manila
Manila 3rd District Representative Joel Chua na sa budget hearing nahiling ang tunay na kulay kan Vice Presidente na sarong entitled brat. Nadisganara si Chua na inian sarong palaban, nagiiwas sa pagbusisi kan budget sa iyang opisina, lalo na an manungod sa paggastos kan confidential funds. Wala nin respeto sa mandato kan Kamara asin abo makipagtabangan sa pag-analisar kan kwarta kan mga tawo. Pig-insistir pa ni Chua kay Vice President Sara Duterte na salaan paniniwala kaini na siya ang superior sa ley asin Kongreso. Yan ang pang-alas 10 na bareta halit sa DCGB News Base. Ako po si Shara Melaron, marhay na aga. Ang mga baretang ini hatod sa indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silymarin Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Gloria, ikaw ang aming pag-asa, maka-Diyos, maka-tao, hindi tayo pababayaan kung tayo ay magkakaisa. May pag-asang magbago pa sa tulong ni Kaloy Gloria. Sigurado una ang masa, tunay na albayano sa segundo distrito, tunay na pagbabago. Kaloy Andes Gloria. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good! And what did Mommy give you? Plemex for Kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alkalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matitra. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga pa di, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad pa di. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Ta sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na pa di, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kan tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang sa indang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puon alas 8, sagod alas 5 ng hapon. Ang
Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagmin, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Ape. Umag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Ano man ang atubangon ta, sigon si Shine, perming kaibahan ta. Servisyo niya na matean ta, Legazpi City feels so good. Sa betor na malalaoman ta, sigon si Sunshine Imperial. Kapos sa sektor, tinatabangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programang sanidad at pang salud, para sa gabos na Legazpenyo. Kung si Sunshine at your service po, para sa gabos na Legazpenyo. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Sing along with me and Curtis! Nanghihinayang sa araw ko. Uy, friend, di mo ka move on dahil sa sipon? Magbagong Neozep Z Plus, now with zinc. Mas bilis galing sa sintomas ng sipon by 2 to 3 days versus Neozep Forte. Walang hinayang, bawi na ang araw ko. Neozep Z Plus, now with zinc. Alagang Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine maleate paracetamol plus zinc is the generic name of Neozep Z Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Gobernador na, abogado pa, yan si Governor Grex Lagman. Dakol na programa, dakol nang naitabang sa mga paraoma. Pati sa edukasyon na imo maikumpara. Kung ang hururon naman sa kalamidad, sinisigurado ni Gov Lagman ang satong seguridad. Murang pinipiling edad, paghabot sa pagtabang, gabo sa iya parantay, daig siyang nakakalamang. Supisyenteng bulong sa mga ospital, pag-asikaso kampondo sa gobyerno nasyonal. Pag-usbong kibanwa sa iya iyang gigibuhon. Mga pangako niyang daig niya bastang papakuon. Mga barangay sa iya ay urugmahon. Tatao makitaw, talagang si Gov mapuuton. Pamilyang Lagman, probado na ang serbisyo. May paninindugan, asin ugwaking prinsipyo. Gobernador Rex Lagman, tunay na padaba ang albay. Gobernador Rex Lagman, maaasahan. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nag-aako na ng mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4Ps, kaipuhan sa aplikasyonan sa inyong 4Ps ID asin latest bill. Para sa non-4Ps o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa indong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID asin latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini automatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kWh. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabay ang accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. Nagtatabang na puun baka ito, sinda kita ika ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang yan ako Bicol lang sa puso ko. Ikaw tabang sa turismo asin pag-asenso, may mga scholar na nagkaikwang trabaho. Kadakol na mga naginibo, lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka, hobenesan yan. Ang AKP Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kito, digdi sa puso ko, madaba kong segundo distrito.
ito paperminang nadudulukan. Maski wala sa pwesto nagtatabang, Kito Salcedo ko anyaran. Kada ko lang naginibuhan sa atong kasurong, basta sa pag-asenso may konkretong mga plano. Asin programa para sa tao, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na serbisyo ko, ito ang totoo. Iniimbitara ng gabos na makisumaro sa Angkop Global Walk 2024 kan Couples for Christ. Sa kantidad na 300 pesos pataas, dakulang tabang ini sa mga kaakian na muyang makapagtapos kan sa indang pag-eskwela. Ang Couples for Christ Angkop Global Foundation Incorporated sarong katolikong organisasyon na maawot na makatabang sa mga pamilyang nahahampang sa pinansyal na kadipisilan tangani mapatapos ang sa indang mga kaakian. Ngunya na taon, ang tema kan Angkop Global 2024 iyon Walk in the Light na inspirasyon hali sa surat ni San Juan. Taunang fundraising event ini kung saan sarabay na naglalakaw bako lang digdi sa Pilipinas kundi sa manlain-lain na partekan kinaman para makalikom nin pondong makakatabang sa mga eskolar asin mga seminarista. Digdi sa Albay, magkakaigwanin paglakaw sabay-sabay sa Legazpi City, Ligao City, asin Santo Domingo sa maabot na Setyembre 28, 2024 alas 4 ning hapon. Para sa iba pang detalyes, hanapon asin mag-message na sa FB page kan Couples for Christ Albay o kay Kuya Errol Adornado sa cellphone number 0910-120-3367. Lugod maglakaw kita sa ilaw para sa mga kaakian. Diyos mabalos. Walk, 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 walk in the light, walking in the light of God. Tingugan Banwaan. Tingugan Banwaan. Pio Fernandez. Salamat Padingnal. Buwelta na kita sa programa. Yung nagkaperang text messages man yato. Basahon ta. Sabi digdi, masunod na kayan papaping si Kibuloy. Maray na agatabi sa mga klabiria, mga taga-klabiria mas bate. Si Kibuloy, anointed nin pirak iyoan mga protehero sa iya. Kung mayo nin pirak haloy nang nadakop, yan papaping. Yan sabi kan listener niya to dyan sa kwan, sa Claveria Masbate. Maski man kami sir po, maski man kami sir Pio na ordinaryong tao, di na mo na si Sir Cedric mag-retire. Tapag yan siya sa oras ning kalamidad, kalmado ang tao, na mamati mi na safe kami. Lugod ang magbalyo kay Sir Cedric, so same level o higit pa. Sana may tiga-train si Sir Cedric na posibleng magbalyo sa iya kung puwede. Yan. Sabi kan sa tuya manasarong listener. Sige, diretso na kita kan sa tuyang mga pag-oristorya. Kasuhapon nag-upload sa tuya so supervisor kan CSU dyan sa Astrodome. Yan, si Manong Ed Toledo. Manungod baga duman sa pinag-privilege speech ni kinatawan Eva Ribaya na dai pinapark so driver kan bihikulo niya duman sa laog kan compound kan Astrodome, ta siya suggest speaker na ito palan igwa talagang mga nakadesignar dyan na parking area na nagagaramit kaan. Ngunyan, sabi nga ni kan iba Padingnal, ano man ngaya siguro diit na bagay day naman sa napigpaabot sa arog kaan ni kinatawan Eva, kundi nag-aaligar man si kinatawan Eva on the other end na may nagtaramdaan na para ka ngaya board member o kinatawan arog kaan, di siyempre tinamaan man so talinga kun baga ni board member Eva Ribaya sa statement na ito kay nag-privilege speech. Pero kung saganang akin Padingnal dahin, day man gayud Padingnal pinabaklay si kinatawan Eva na Ribaya pwede man baga na paglaog duman kan auto niya, yaon siya duman tag-guest speaker, siyempre sa printera siyang pintuan ibababa, malaog na siya duman, mahanap sa driver niya ning parking area, kung day ng parking area, sa luwas pwede man siguro. Then pagkatapos, apudan sa driver, sundoon naman siya duman sa kunyan, sa may printera. Simpleng kunya na sa naman baga kunta na. Pero yun naan,
ay uminabot sa privilege speech. Ngunyan ang sabi ni Manong Edna Toledo, bata so nangaranduman Toledo man, pero bako ining so supervisor, no, bako siya so person ng pinag privilege speech. Nag-investigar man siyempre sa supervisor, di sabi niya nga ni mahagin nga akong permiso papapiyo sa samuyang chief kay chief na Berdin kung mapupwede kung pwede nga maapod ako sa imo sa kataday nag-apod di duwang bagay, baka kung day nakahuron si Chief Berdin ni Manong Ed or day pinagtugutan na magpa-interview, duwang bagay yan. So we leave it as it is muna. Privilege speech na anta ipapaapod na itong concerned persons tanganing makuan iyan mabisay. Pero kung sako padingnad halimbawa kinatawan ako na day na pinaparking pabaya isanaan, hanapan na sa naman taraman ko sa driver ko, hanapan ning safe na pwesto basta pagkatapos mag-apudang kita kung saan kita maghilingan na makasakay ako dyan sa auto mo. Dit na bagay, parking area. Ano tabi? Parking area. Man lang yan tabi. Kinatawan, Bert Borja, good morning. Tabi, maray na aga tabi sa imo. Amigong Bert, kinatawan, Bert Borja. Kan Tercer Distrito nin Albay. Yan. Yaon andyan ngunyan sa Kapitolyo tabi ayudante kan gobernador. Dati man ining naging vice alkalde kan Pulangi, nagkaput man ning rende de gobyerno kan Pulangi for a time na nagkapirang peryodo tabi So yan balikan ta itong privilege speech dahilan sa parking, halatunta na sana po. Nasabi ipapaapod sa mga concerned persons diyan nganing mabisay man iyan na kanaan na bagay na andyan manungod sa iriwal sa parking area. Taday pinapark so bihikulo kan kinatawan. Guest speaker do masasarong okasyon sa laog kan Astrodome. Okay. Di ayun natabian ha. Ngunyan saro pang istorya sa lado nasyonal na igwa po ning international connotation. Naggulpi na, sobra na sa 200 ang mga barko kan China padingnal ngayaon sa West Philippine Sea. Sige na ang dakol. Kaya sunadadagit sa satuya kaito padingnal na kan pigdataram tadigdi sa tingog kan banwaan na anigwan ng control kaan, de facto control kan West Philippine Sea so China. Hilingan na po nindo yan. Bakong totoo sa pigdataramta, who now controls West Philippines? It's China. Kasimple man sa nabagatabi, kung Pilipinas ang may control kaan, di ko ta na kita matatakot na maglaog dyan, buda magsira sa mga parasira. Ngunyan, dahil na ba kita nakakalaog dyan in libre? China na nagkocontrol. Kan West Philippine Sea. Paano nakaantabi? Sobra ng 200. Sir Pio, itatapik mo pa po so par plus 5. Baga ka-interesting po. Kaso brown out kidamlag didi sa ginubatan. Taso trimming activities san apse mo alay ko kina DPWH. Mga rin ta itapik tayo na par plus 5 ni dating governor now Kong Joey na Salceda ina par plus 5. Sabi yun kampar Philippine Area of Responsibility 5 days before na maglaog sa Pilipinas ang posibleng bagyo. Ito so pinaghahagad ni Congressman Joey. Hain so abiso na yan. 5 days before na lumaog ang bagyo. Particular itong si Enteng. Siyempre, sa mga rin tapag istoryahan taan ha. So ito man na naghapot itong so kay Mayor Awin, yaon si Mayor Awin tabi sa kustodiya ngunyan kan Kamalig Philippine National Police. Nagsusunod sa proseso. This is the right process. Mahampang man si Mayor Awin sa korte. So nagdadangog kang kaso, presentar kan ebidensyas, dokumentos, testimonyas, gabos, and let justice take its own course. Ngunyan, so PNP dakan Kamalig, naghalat man sa CIDG, taso CIDG baga so kunyan, nag-arrestar kayo, duman nag-surrender, gayod,
So CIDG. At so CIDG an may warrant of arrest. Kung anong prosedimento na koordinar naman duman sa korte sa Manila, kung ano ang mandukan korte, susunod niyan, hahalaton niyan. Process is being observed, tabi. Diyan sa kunyan sa kaso ni Mayor Awina Baldo. Igwa na po diyan ning nin acting mayor and vice mayor sa Daraga. Acting mayor si John G, acting mayor John G nausyan, acting vice mayor kasuhapon uminabot so dokumento from DILG Secretary Attorney Bernor Abalos designating acting mayor Bob Magalona o bakante lang sa pwesto. Na bakante naman ngayon sa pwesto, so sanggunian ba yan? Sarong pwesto, tabi. So yan po dyan sa Daraga. Yan ang sitwasyon man. Duro-diretso nga iso festival dyan Daraga, sa Daraga, tabi. In honor sa kapiestahan ni Nuestra Señora de la Porteria. Yan. Igaw bagang pinagpo-post na aktibidades si acting mayor John G na house yan. Yan, mabuhay ka mo dyan, tabi. Maray na aga palan kay Sir Popoy Balmez. An sa tuyang amigo dyan sa JRB Calibration and Battery Shop sa Lapu-Lapu. Yan, Barangay Lapu-Lapu. Sir Ato, una sa may refer kita kay Sir Ato, taso agum niya saro sa pinakamatinding dentista manig di sa Legazpi Albay. Si Dr. Lim, dentista, nasa Manila pala, Dr. Lim, yan. Maray na agad, tabi. Sir Ato Lim, dyan sa Petron Top Gas Gazul. Yeah, okay, sige. Nadako palan si Mayor Guo, dismiss Mayor, mga alao na iba dyan maghahon, 1:30 duman sa Indonesia. Yan. Magayon-gayon baga padignal, si Mayor Alice Guo, ika naman siya. Magayon-gayon baga siya, si Mayor Guo. Garo si Sanchay, aran nito ito si Sanchay, kano nga pa, so itong kunyan teleserye pa kaya Sanchay F4 maganda nga, manloloko naman po. Basta magayon-gayon si Mayor Guo. Gito na siya, manloloko na. Manloloko, nagito na siya, naliran, si Madam siya. Ay, nakatabi. Hay na daw, siguro daraho na iningon yan, ang mga noorin. Sabi ni Sir Danny, ay yung Meteor Garden. Yan. Meteor Garden, good morning. Tabi, tama yan, so Meteor Garden ka ito sa telebisyon. Sanchay. Bro, si SM Danny, tama ka regarding sa West Philippine Sea, bro. Good morning, tabi. Sa mo, bro. Sabi ni 690, lagot ka po ng asawa mo. Basta ako siya kumbinsido. Magayon-gayon si Mayor Guo. Dahil maghali tulos, masunod si News Director Mardela. Ako man po si Pio Fernandez. Good morning. Salamat, mahal na Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa.